Bien-aimés frères et sœurs, aujourd'hui, nous élevons notre voix vers le ciel à travers le puissant psaume 6, un cri sincère de ceux qui cherchent refuge, guérison et miséricorde devant le trône de Dieu. Le psaume 6 porte la douleur de ceux qui souffrent, de ceux qui traversent des nuits difficiles et des jours d'affliction. Mais il révèle aussi l'espérance, la force et le secours du Très-Haut qui ne faillit jamais. Tout comme le psalmiste a supplié, nous pouvons aujourd'hui avoir la certitude que le Seigneur recueille chaque larme et transforme nos cris en victoire. Lorsque tout semble perdu, il nous restaure, nous relève et renouvelle notre espérance. Si vous ou quelqu'un que vous aimez avez besoin de prière, de guérison ou de délivrance, écrivez son nom dans les commentaires. Ensemble, nous élèverons nos voix, car la prière a le pouvoir de toucher le cœur de Dieu. Et si vous n'êtes pas encore abonné à la chaîne, abonnez-vous pour marcher fermement dans la présence du Seigneur. Maintenant, avec foi et espérance, préparez votre cœur pour cette prière puissante. Seigneur mon Dieu, ma forteresse sûre et mon refuge fidèle, aujourd'hui j'élève ma voix vers le ciel, car je sais qu'en toi se trouve mon secours. Je crie comme David a crié, au milieu de la douleur, entouré d'ennemis qui complotaient sa perte. Mais tout comme tu l'as protégé du piège et du gouffre, je crie pour ta délivrance sur ma vie. Comme le déclare le psaume 6, « Reviens, Seigneur, délivre-moi, sauve-moi dans ta bonté. Je fais appel à ta puissance, ô Dieu invincible. Brise les chaînes de l'affliction, renverse les plans de l'ennemi. Que toute embûche, tout piège caché, toute œuvre des ténèbres contre moi et ma famille soit annulée maintenant par la puissance de ton nom. Beaucoup souhaitent ma chute, beaucoup attendent ma défaite, mais ma confiance est en toi, Seigneur, car je sais que ta justice triomphe. Je crois qu'au moment opportun, tu m'élèveras et déjoueras les plans de ceux qui veulent ma perte, car tu es fidèle, et tu gardes ceux qui te cherchent d'un cœur sincère. Quand le poids devient trop lourd, quand les larmes coulent en silence, quand le découragement tente de m'arrêter, je me souviendrai. C'est toi, Seigneur, qui combats pour moi. Tu es celui qui essuie mes larmes et me donne du repos. Tu es le Dieu qui ne faillit pas et qui ne dort pas, mais qui veille sur chacun de mes pas. Affermis mes pieds sur le roc éternel, Seigneur. Fortifie mes bras pour la victoire. Oins ma tête de ton huile et renouvelle mes forces, car je sais qu'avec toi, aucune tempête ne pourra m'abattre. Mon cri n'est pas vain. Tu entends ma prière, tu connais mes douleurs, tu protèges ma maison, aucun soupir ne t'échappe. C'est pourquoi je marche sans crainte, car ta main me soutient, ta miséricorde m'enveloppe, ton amour me couvre comme un bouclier inébranlable. Dieu grand et éternel, Créateur du ciel et de la terre, je viens à toi avec un cœur soumis et rempli de foi. Je sais que tu es le Dieu des promesses, celui qui transforme le deuil en danse, qui ouvre un chemin là où il n'y en a pas et qui répand ta provision même dans l'impossible. Car le Seigneur ne rejette pas mon cri, il m'entendra. Ainsi le déclare le psaume 6. Je sais, Seigneur, qu'au milieu du combat, tu as déjà préparé ma victoire. Dans chaque douleur, chaque larme, chaque désert, ta main agit en ma faveur. Même lorsque mes yeux ne voient rien, tu es en train d'écrire une histoire de miracle, quelque chose de plus grand que je ne peux imaginer, quelque chose qui dépasse tout ce que je perçois. Tu es le Dieu de l'abondance, le Dieu qui restaure, qui change les décrets et qui manifeste ta gloire dans ma vie. Comme dans le psaume 6, je crie pour ta miséricorde, Seigneur. Car je sais que ta compassion est la clé qui ouvre des portes là où il n'y a aucune issue. Je sais que ta grâce transforme la vallée en victoire. C'est pourquoi je te prie, étends ta main puissante sur moi, que toute obscurité se dissipe, que toute chaîne soit brisée et que ta bénédiction spirituelle et matérielle déborde dans ma vie. Seigneur, tant de fois je me sens accablé par le poids des batailles, par les douleurs qui serrent mon cœur, par la peur qui tente d'éteindre ma voix.
Mais comme le déclare le psaume 6, « Aie pitié de moi, Seigneur, car je dépéris. » Je ne peux pas continuer seul dans cette guerre. J'ai besoin de ton intervention divine, de ton secours immédiat, quand les larmes m'aveuglent et que l'angoisse tente de m'étouffer. Tu viens comme un refuge sûr. Quand les ressources s'épuisent et que les portes semblent fermées, tu ouvres un chemin là où il n'y en avait pas. En toi, mon âme trouve un abri. Mon espérance renaît et mes forces sont restaurées. Tu es le Dieu qui n'oublie pas les siens, qui soutient ceux qui crient à ta toi, qui répond avec générosité à ceux qui te cherchent. Comme dit le psaume 6, « Tu, Seigneur, as entendu mon cri. Tu entends chaque parole de mes lèvres, et aussi le cri silencieux de mon cœur. Tu connais chaque larme que j'ai versée, et tu transformes mon deuil en chant de victoire. Je sais que tes yeux sont fixés sur moi, que ta main est déjà en train de déplacer les cieux en ma faveur, préparant le chemin, apportant la solution, réalisant l'impossible. C'est pourquoi aujourd'hui, je crie pour que ta gloire se manifeste puissamment dans ma vie. Que les écluses du ciel s'ouvrent, que les bénédictions que tu as réservées à tes enfants se déversent sur moi. Seigneur, je crois que là où régnait l'obscurité, ta lumière a déjà commencé à briller. Je sais que là où il y avait manque, tu apporteras l'abondance. Là où il y avait des larmes, tu apporteras la joie. Là où il y avait la guerre, tu me donneras la paix et la victoire. Je déclare, Seigneur, que ta bénédiction me poursuivra. Je déclare que ta lumière dissipera les ténèbres de la peur, de la douleur et de l'incertitude. Je déclare qu'en toi, mes forces sont renouvelées, mon espérance est restaurée, et ma vie refleurira comme un jardin arrosé par tes mains. Là où il y avait manque, il y aura maintenant abondance. Là où il y avait douleur, tu apporteras le réconfort. Là où il y avait défaite, tu écriras ma victoire. Je suis à toi, Seigneur, et je sais que ta fidélité me conduira vers un nouveau temps. Seigneur, par ta miséricorde infinie, inaugure une nouvelle saison sur ma vie. Que ta provision atteigne ma maison, ma santé, mon travail, mes projets. De même que la terre reçoit la pluie et porte du fruit, que je reçoive aujourd'hui une pluie de bénédiction. Là où il y avait la sécheresse, qu'il y ait la moisson. Là où il y avait le combat, qu'il y ait la paix. Là où il y avait les ténèbres, qu'il y ait la lumière. Car comme il est écrit dans le puissant psaume 6, le Seigneur a entendu ma supplication, et je crois que la réponse est déjà en chemin, que le ciel est déjà en mouvement en ma faveur, que ta bénédiction est en route. Dieu Tout-Puissant, Père d'amour et de vie, je sais que même au milieu des jours sombres, tu es ma forteresse. Je te supplie, car en toi seul je trouve la force nécessaire pour avancer, pour lutter, pour vaincre. Tu es le Dieu qui ne faillit jamais, qui n'abandonne jamais, qui ne délaisse jamais. Lorsque les épreuves se dressent, lorsque la peur tente de m'abattre, lorsque mes forces vacillent, je crie vers toi, Seigneur. Tu es le Dieu qui ne m'oublie pas, qui soutient mes pas, qui tient ma main et me relève lorsque je tombe. Au cœur de la tempête, au milieu de la douleur, tu es ma force. Viens, Seigneur, et secours-moi. Il n'y a aucun autre lieu où je puisse trouver du secours en dehors de ta présence. Je te supplie, Seigneur, de me fortifier face aux défis qui se dressent devant moi, pour que lorsque tout semblera perdu, je me souvienne que tu es le Dieu qui transforme l'impossible en réalité. Tu es le Dieu qui ne connaît pas la défaite. Quand les tempêtes grondent, tu es l'ancre qui maintient ma vie ferme. Je place ma confiance en toi, Seigneur, pour me revêtir de l'autorité qui vient d'en haut. Tu es mon bouclier, ma forteresse, mon libérateur. Comme le proclame le psaume 6, même lorsque je me sens abattu, même lorsque le poids des batailles menace d'écraser mon âme, je sais que c'est dans ton autorité que je trouve ma sécurité. Tu es celui qui ordonne au vent de s'apaiser, qui fait taire la voix de l'ennemi, qui transforme tout chaos en paix. Quand tout autour de moi tente de m'affaiblir, quand les forces du mal se lèvent pour m'intimider,
Je me tiens debout par la puissance de ton nom. Tu es le Dieu souverain qui règne sur tout, qui gouverne le visible et l'invisible, qui soutient les cieux et la terre par ta parole puissante. Comme le dit le psaume 6, le Seigneur a entendu ma supplication. Et lorsque tu entends, Seigneur, rien ne peut résister à ta décision. C'est pourquoi je m'approprie l'autorité qui vient de toi. Je rejette toute parole de défaite, tout esprit de peur, toute chaîne d'oppression qui tente de m'emprisonner. Je déclare que par la puissance de ton nom, toute forteresse de l'ennemi sera renversée et qu'aucun mal ne prospérera contre moi. Aujourd'hui, je te demande, Seigneur, de fortifier mon esprit avec l'autorité du ciel. Que toute perturbation spirituelle soit réduite au silence, que toute flèche de l'ennemi soit brisée, que toute attaque contre mon esprit, mon corps et mon âme soit anéantie. Car comme l'affirme le psaume 6, dans ta miséricorde tu me soutiens, et c'est soutenu par cette miséricorde que je me lève et proclame la victoire. Je rejette toute influence du mal, tout fardeau d'oppression, toute parole malveillante, lancée contre moi. Je déclare que je suis libre, car celui qui règne sur ma vie est le Seigneur des armées. Je sais que tu me revêts de puissance, Seigneur. Je sais que lorsque je me réfugie en toi, aucun ennemi ne peut me toucher, aucun mal ne peut prévaloir. Tu es celui qui combat pour moi, qui envoie tes anges pour garder mes chemins, qui fait de ma faiblesse un terrain fertile pour manifester ta force. Je prends possession de cette autorité, non par ma propre force, mais par ta grâce, par ta parole, par ton Esprit Saint qui habite en moi. Seigneur Tout-Puissant, ma vie est scellée sous ton autorité souveraine. Il n'existe aucun pouvoir, aucune principauté, aucune domination qui puisse se lever contre ce que tu as décrété. Comme il est écrit dans le psaume 6, le Seigneur m'a entendu lorsque j'ai crié pour obtenir miséricorde. Et je sais qu'en m'écoutant, tu as déjà envoyé la délivrance. Tu as déjà proclamé ma victoire. Il n'y a pas de chaîne qui puisse me lier, pas de muraille qui puisse m'empêcher d'avancer, car là où est ton esprit, là est la liberté. Je te rends grâce, Seigneur, car je sais que ma vie est cachée en toi. Lorsque le mal tentera de s'approcher, il rencontrera le mur de feu qu'est ta présence. Lorsque les voix de l'accusation tenteront de me réduire au silence, elles n'entendront que l'écho de ta parole déclarant que je t'appartiens. Je repose dans la certitude que l'autorité qui gouverne ma vie n'est ni humaine ni terrestre, mais céleste, éternelle et invincible. C'est pourquoi, aujourd'hui, je proclame, aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Aucune accusation ne subsistera. Aucune flèche de l'ennemi ne trouvera refuge dans mon cœur, car je suis enfant du Dieu très haut, et ma vie est gardée sous la puissance de ta main. En toi, Seigneur, je trouve le repos, la sécurité et la victoire. Je me remets entièrement à toi, Seigneur, reconnaissant qu'en toi se trouve la source de toute véritable joie. Non pas une joie passagère, basée sur des moments ou des circonstances, mais une joie qui naît de ton amour éternel, de ton soin fidèle, de la certitude que nous sommes les enfants bien-aimés du Dieu très haut. Je dépose devant toi tous les fardeaux que j'ai portés jusqu'ici, les douleurs, les peurs, les incertitudes, et je te demande, Seigneur, d'inonder mon âme de la joie qui ne peut venir que de toi. Comme le dit le psaume 6, mon âme est profondément troublée. Mais toi, Seigneur, jusqu'à quand? Oui, il y a des jours où l'âme gémit, où le cœur semble trop lourd pour continuer. Mais c'est précisément dans ces jours-là que ta joie se manifeste comme un baume sur moi. Tu es le Dieu qui transforme les pleurs en danse, le deuil en chant de victoire. Quand tout semble perdu, c'est ta présence qui allume une lumière au milieu des ténèbres. Et cette lumière apporte avec elle une joie inébranlable qui ne peut être effacée par les tempêtes de la vie. Je te demande, Seigneur, que ton Esprit Saint renouvelle en moi cette joie surnaturelle, que, même face aux difficultés,
même lorsque les larmes coulent, je puisse sourire, car je sais que tu es avec moi. Que ma force vienne de la joie de savoir que je t'appartiens, que rien ne peut me séparer de ton amour, que nulle douleur n'est plus grande que la promesse que tu as faite d'être avec moi tous les jours. Que cette joie déborde en moi et atteigne ceux qui m'entourent, afin que, lorsqu'ils me regardent, ils ne voient pas quelqu'un sans problème, mais quelqu'un qui a trouvé, en toi, la solution à tous. Ô Dieu très haut, Créateur des cieux et de la terre, je te loue en cet instant, non pas seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Saint, puissant, miséricordieux, fidèle, je te loue, car même lorsque je ne le mérite pas, tu m'aimes. Même lorsque je vacille, tu restes à mes côtés. Même lorsque le monde tente d'éteindre mon espérance, tu ravives en moi le feu de la foi. Je te loue, car en toi je trouve refuge, force, consolation et joie. Aujourd'hui, Seigneur, j'élève ma voix dans la gratitude. Je déclare qu'il n'y a personne comme toi, aucun autre Dieu, aucun autre refuge. C'est toi qui soutiens ma vie, qui renouvelle mes forces, qui me donne la joie même dans le désert. C'est toi qui, comme le dit le psaume 16, 11, me fait voir le bonheur en ta présence et m'accorde des délices éternelles à ta droite. C'est en toi, Seigneur, que mon âme trouve le repos. C'est en toi que mon cœur se réjouit. C'est en toi que mon esprit puise sa force. Seigneur Tout-Puissant, reçois maintenant ma louange. Reçois mon adoration. Je t'élève, car je sais que même si le monde s'effondre autour de moi, ton trône demeure inébranlable. Même si tout me manque, ta joie ne me fera jamais défaut. Aujourd'hui, je choisis de vivre dans cette joie, de marcher avec assurance, sachant que tu es aux commandes de toutes choses. Que cette joie qui vient de toi, Seigneur, soit mon bouclier dans les jours difficiles, soit ma force lorsque je faiblis, soit la lumière qui éclaire mon chemin. Et qu'au bout du chemin, lorsque je regarderai en arrière, je puisse dire, c'est le Seigneur qui m'a soutenu, c'est le Seigneur qui m'a donné la joie au milieu de la douleur, c'est le Seigneur qui a rendu l'impossible possible. Nous te louons, Seigneur, pour l'immensité de ta bonté, qui nous rejoint jour après jour sans faillir. Chaque matin, nous sommes émerveillés par ta fidélité, par ton soin attentif, par ta présence qui nous enveloppe comme une étreinte sécurisante. Dans chaque détail de la vie, nous voyons les signes de ton amour. Dans le soleil qui se lève, dans l'air que nous respirons, dans la nourriture qui nous nourrit, dans les personnes que tu mets sur notre chemin. Comme le dit le psalmiste, les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue céleste proclame l'œuvre de ses mains. Oui, Seigneur, toute la création chante ta grandeur, et nous, tes enfants, nous nous joignons à ce chant de louange. Nous te louons car tu es un Dieu qui ne nous abandonne jamais. Dans chaque moment de difficulté, tu es un secours toujours présent. Lorsque les larmes coulent en silence sur l'oreiller, tu les essuies une à une. Lorsque notre cœur est oppressé par la peur ou la douleur, tu viens et tu apportes la paix. Lorsque nous nous sentons perdus, sans direction, c'est toi qui éclaires le chemin et qui nous guide de ta main puissante. Il n'y a aucune obscurité qui puisse résister à la lumière de ta présence, Seigneur. Il n'y a aucune souffrance plus grande que ton réconfort. Nous te louons, Père, pour tes promesses éternelles, pour ta parole qui ne revient jamais sans accomplir son dessein. Tu as promis d'être avec nous chaque jour jusqu'à la fin des temps, et chaque jour qui passe est la preuve vivante que tu tiens tes promesses. Lorsque nous regardons en arrière, nous voyons ton empreinte dans chaque détail de notre histoire. Nous réalisons combien de fois tu nous as portés sans que nous nous en rendions compte. Seigneur, ton amour est le fondement de notre vie. Ta fidélité est ce qui nous maintient debout, même lorsque tout semble s'écrouler. Nous te louons, Dieu Tout-Puissant, car rien ne peut nous séparer de ton amour. Aucune douleur, aucune difficulté, aucune faiblesse humaine ne peut nous éloigner de toi. Comme le dit le psaume, « Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal,
car tu es avec moi. Et c'est pourquoi nous te louons, car même dans les vallées les plus sombres, nous trouvons du réconfort dans la certitude de ta présence. Nous te louons pour ta miséricorde, qui se renouvelle chaque matin. Tu ne nous traites pas selon nos fautes, mais tu nous accueilles. Tu nous pardonnes. Tu nous relèves. Lorsque nous tombons, tu nous relèves. Lorsque nous nous éloignons, tu nous cherches avec un amour inlassable. Ta miséricorde nous bouleverse, Seigneur, car même sans le mériter, nous sommes les bénéficiaires de ton amour infini. C'est pourquoi, avec des cœurs humbles et reconnaissants, nous t'offrons notre louange. Aujourd'hui, Seigneur, nous voulons que notre adoration monte jusqu'à ton trône comme un parfum agréable. Que notre gratitude soit comme une mélodie, douce à tes oreilles. Que chaque mot prononcé, chaque geste accompli, chaque pensée cultivée serve à glorifier ton saint nom. Que notre vie soit un témoignage vivant de ta bonté, de ton amour, de ta fidélité infinie. Ô Dieu très haut, à toi reviennent tout honneur, toute gloire, toute louange. Il n'y a pas d'autre Dieu comme toi, nul ne peut être comparé à ta grandeur. Toute la création t'exalte, et nous, tes enfants, nous nous joignons à cette adoration éternelle. Que dans tout ce que nous sommes et faisons, ton nom soit glorifié. Que lorsqu'on nous regarde, les gens ne voient pas notre force mais ta puissance qui nous soutient. Le psaume 6 est une expression profonde de l'âme humaine dans les moments d'angoisse et de souffrance. Écrit par David, ce psaume reflète une supplication sincère pour la miséricorde et la guérison, mettant en évidence la vulnérabilité de l'être humain face aux épreuves de la vie. Tout au long des versets, David expose sa douleur physique et émotionnelle, reconnaissant sa fragilité et cherchant refuge dans la compassion divine. Dès le début du psaume, David implore « Éternel, ne me punis pas dans ta colère et ne me châtie pas dans ta fureur. » Psaume 6, 1. Cette supplication révèle la crainte du psalmiste face à la possibilité d'être sous la discipline divine. Il reconnaît la justice de Dieu, mais fait appel à sa miséricorde, démontrant une compréhension profonde de l'équilibre entre la justice et l'amour divin. Cette approche nous enseigne l'importance de reconnaître nos fautes et de rechercher le pardon de Dieu avec humilité et sincérité. La vulnérabilité de David est encore plus évidente lorsqu'il admet « Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants. » Psaume 6, 2. Ici, le psalmiste ne reconnaît pas seulement sa faiblesse physique, mais aussi le tourment de son âme. Cette connexion entre la souffrance physique et émotionnelle souligne la complexité de l'expérience humaine et la nécessité de rechercher la guérison complète que seul Dieu peut offrir. Le verset 3 continue « Mon âme est toute troublée, et toi, Éternel, jusqu'à quand ?» Cette question rhétorique reflète l'impatience et le désespoir que nous ressentons souvent en période d'épreuve. David exprime son anxiété quant à l'intervention divine, montrant qu'il est naturel de questionner le temps de Dieu, bien que nous devions avoir confiance en sa sagesse et en son dessein. Enfin, le psaume 6 nous pousse à examiner nos cœurs et à reconnaître notre besoin constant de repentir et de renouveau spirituel. Il nous rappelle que nous ne devons pas compter sur notre propre force, mais sur la miséricorde et la puissance de Dieu pour nous guérir et nous restaurer. En voyant la douleur de David et sa confiance en l'intervention divine, nous sommes inspirés à rechercher le Seigneur avec sincérité, sachant qu'il est la seule véritable source de soulagement, de guérison et de paix. Ce psaume est aussi un rappel du pouvoir transformateur de la prière. Dans son angoisse, David se tourne vers Dieu avec un cœur sincère, prêt à lui confier toute sa douleur. Le pouvoir de la prière ne réside pas seulement dans la demande, mais aussi dans la confiance que Dieu écoute et qu'il est prêt à agir. La prière est l'outil divin qui nous permet de relier notre faiblesse à la force incomparable de Dieu. Elle nous apporte du repos, de la confiance et la certitude que Dieu contrôle toutes choses
même lorsque nous ne comprenons pas ses plans. Ainsi, le psaume 6 n'est pas seulement une lamentation sur la souffrance, mais aussi un témoignage de la grandeur et de la fidélité de Dieu. Il nous enseigne que, même au cœur des épreuves, nous pouvons trouver force, réconfort et renouveau dans la présence divine. Par la prière, nous pouvons expérimenter le pouvoir de Dieu qui transforme nos afflictions en victoire, nos faiblesses en force et nos larmes en joie. Avec tout cela en tête, il est essentiel que, dans nos moments de difficulté, nous cherchions Dieu avec confiance, sachant qu'il est toujours prêt à nous écouter. Le psaume 6 nous invite à nous appuyer sur le pouvoir de Dieu pour nous restaurer et à croire que, même dans nos plus grandes douleurs, il est notre source d'espérance. Maintenant, je t'invite à méditer sur cette vérité. Comment cherches-tu l'aide de Dieu dans tes moments d'épreuve? Crois-tu qu'il agira en ta faveur comme il l'a fait pour David? Partage ton expérience dans les commentaires et raconte comment tu vis cette recherche de la miséricorde divine. Et surtout, n'oublie pas de t'abonner à la chaîne pour plus de messages de foi et de renforcement spirituel.